Cibuku cha Ndandidilo. Sura ya 30 Ngondolo rya Yakobo ni rya Labani. Pele ŵakwete Rakeli mwanace ayuruhu, Yakobo ŵatite kwa Labani. Munece mujile kumangwetu ku cilambo ca napagwile. Mumbe acimakwangu nan'dipe ni mwanace ŵangu nyawuleje. Mmwe nyimanyi cenene kuti une nan'dipe. Nambwa Labani ŵaterile. Nagamba jilwe kundendele atende ngumbenda nrigale. Nkati mwa maloto na ikobochele kuti akunungu akunambaga uvile digongo dyenum'mwe. Niwe ajonje sheri. Ngarale madibilo genu une nan'dipe. Yakobo wajanjile. Mmwe nyimanyi yandite pakun'dipe. Ni aitite kutuba ilangwa yenu pana ilonderirie. Inondi ya ŵakwete unenkaninyiche. Ijonje sherie nnobe ni akunungu ampele uvile vanyishe unakuno. Mwayore shaka ishinjitenda shashidishore kwa umbone wa ulongo wangu wote uriene. Pele Labani wauririe. Shishinkura kamwe kuti nampe. Ngani mumba shindu shashidishore wajanjile Yakobo. Shindandile kulondria ilangwa yenu nammwe njitishiriayi. Lelo shimbite mmashinga gore gailangwa. Shinaritiorye munrikati ngondolo ryore rya madome ni rya mawala. Nitu ngondolo tore twevidiu nimburi ryore rya madome ni rya mawala. Gele gashiwa madibilo gangu. Muumbone wangu ushibeleka umboni wangu bawujo. Mundai yore jashira cheje kulola madibilo gangu na kubagwa mukwangu mburi jajidi jore jangali madome ni mawala ni ngondolo janga bajevidiu kombulika kuitenda jijiyigwe. Labani ŵatite. Ngwitichiria yankuti mweyo. Pele diri kudila Labani arile kangenye tonde ryore ŵakwete mawala gamirela. Kabe na mawala gerwela. Mburi ryore ŵakwete madome kabe na mawala gerwela. Nitungo ndolo tore twevidiu wabele wanace bawo kuti atulonderyeje. Watu kuishe bela Yakobo tutandula kulandana matiku gatatu gaulendo. Yakobo watandile kudiria ilangwa ya yari gele ya Labani. Yakobo wajigele nyambiri eviri rya itela itatu ya kulekangana yerwela. Mwelemo waterile mawala gerwela. Wariko wele mauvande. Ni warilo riribele ubande werwela wankati mwanyambi. Ni wariwile nyambiri yeko oleryo mwiribo. Mumbujo mwailangwa. Maloga yakangalaga kumwela meri. Munda yu jakutanda kuwingwa ilangwayo yaikaga kumwa ni yamemetlanaga mumbujo mwanyambi. Ni yaelekaga ŵanace wamawala gamirela madome ni mawala. Yakobo walekangenyo ŵanace wailangwa mwayadi yejinji. Waitendekaryaga iwe bampebe. Ya mawala gamirela ni evidiu ya Labani. Pelewele ŵakwete ilangwa yawo yawailekangenye ni ya Labani. Munda wijore mikolo ja kudimbangana pajawa gaduri kuwingwa. Yakobo wayikaga nyambi mwiribo. Mumbujo mwainyama. Kuti yimemetlaneje pakubandishila nyambi iryo. Nambu inyama yanga dimbangana gana ayikaga. Pele mwaile inyama yanga dimbangana yarigalaga na Labani. Niya kudimbangana yawaga na Yakobo. Pele walumeo warishile kwa nnobe. Wailari ne ilangwa yejinji ashikabole washilume ni washikongwe. Ngamia ni bulu.